Waqavuka e davo tiko ni Nausori. Ni dina, ni ka dina na masu. Na masu qai mai caka ya, na siga ya. E sega ni qai mai yaco ga na siga ya na kaukauwa ni Kalou, sega. Na kaukauwa ni Kalou ka build up tiko mai ki na dua na bula e qarava tiko mai vakavinaka, ka semati koya tiko vakavinaka, consistent tiko na nona bula ni sema tiko vua na Kalou, week in, week out, day in, day out. Sega ni qai mai yaco ga na gauna sa yaco kina dua na leqa, qai o saga me dro ga na domomu, nomu saga mo masu, se me vakacava na rogo levu ni domomu, mo saga me siro mai ko lomalagi, me yavala kina nomu qaqa ni masu. Sega, nomu bula ni veiwekani vata kei na Turaga, koya mo na raica me consistent tiko mai. Kevaka e dua na veisau, ia me toso cake tiko ga ena nomu lako tiko vata kei na Turaga ni siga levu vinaka ni siga nikua. Baleta e dodonu me consistent, e dodonu me toso cake tiko ga, e dodonu me kamica tiko ga na lako vata kei na Gone Turaga o Jisu ena veisau.